Guys, Nick is the boss lady, no Bramangachi. Okay, yeah, Skanga man streets maning the main. Zothiemind. Hello ladies and gentlemen, I hope nisibonile ndiniphathele uStrizi ndiniphathele uNikizi. Unfortunately ngenxa yemeko embi kaBramangatha ngazanga mphatha yena. But then ke ngoku umba singawo apho ungokuthengiswa kwengoma ze300 years. So fans izawuzela incoko. Hey, ithanda wanzima lento. Let's take a look. Okay, chums have pendulum. Nambeni ngeke benisuke emaXhoseni. Hayi ngidabuya kaloku unjani uBrang? Ngamile mfethu. Ngame ndori ngo-stranger. Ngamile kakho grand like akasandazi nami nje ngithini. Akakwazi ukugwelela kuyo. Ngigqibele izolo, ngibona izolo ndipha kwendlu. Cha ngiyabona nje ngibona. Okusinayo. Unjani lapha esiqwini lathi usanxibezana impahla nibinike zona okanye? Sanqoba impahla egrand kodwa. Bathi xa uthetha naye Andazi akwazi bani kwese nje focus kumlo ngithethayo egrand. Phele nishiya manje phele ndihamba. Uwasisanda uthetha nomama ke sandomfonela ngoku kuba ndisiva lento bakuthiwa. Kuba ndisiva lento bakuthiwa ukhuphe ingoma. So ke usikhuphe njani kodwa akho right? Akho right vele ngibuzayo kodwa mangathi uyazenzisa okanye. Uyenziswa phaya intoni kanye ingxaki zingoma bayizirekhode kudala kanye kwenzeka ntoni ikhona ngoma zala step ezirekhode mangathi ngokanje ya bamrekhodisa njani nje ya bamrekhodisa baba ndiyabhatala ngasandisi uyabhatalwa ngabantu then bamkhomvisa uba makarekhode hayi good man ayikho right kodwa le nto kaStina leyo bazorekhodisa uBramangathi kodwa uyambona uba unjani like ikhona enye ingoma endiyibona phaa kuFacebook kuthiwa uzawukhupha ingoma yabo and then uthi laa mjitha ubhatalile so ndiqonda makhe ndifowunele umama wakhe ndive uba ubhatele phi njani uthi uMakaMakatheni ke ngoku uStina uzise 200 ndithe 200 ingoma 300 uthi ke ngoku uMakaMakatheni because only because ubhaqiwe kudala ezithengisa ingoma and kufanele uba uqale waza kum before uMakatheni enza ingoma uzosibribe ngonge-200 ndiyabuza ithini uthi hayi uStina befikile apha kum wandibuza uba ndingaqhubeka na norekhodi uMakatheni nento yomculo wabuza uMakaMakatheni ndimrekhoda njani uqhubeka njani uyibona impilo yakhe like uMakaMakatheni uyazibuza uba beniphi ngoMakatheni ebegula inguziyo umuntu omhambisayo kodwa xa kufuneka nirekhodile nibakhona njani hayi bengazubakho xa egula bezobakho xa kufuneka irekhodile uthi uMakatheni uba ebefowunile uStina wathi makunikwe uMakatheni uthi uMakaMakatheni wathi hayi ndifuna uthetha efowunini uthi ndiyabuza waye engazufuna uthetha kanti le nto bavumelelanga bayenzi bonke uthi uMakaMakatheni eyona nto ayibonayo uBramangathi akayifuni yonke le nto leyo uthi uMakatheni into ayaziyo umntu uthengisa iingoma zakhe mos akathengisa iingoma zomnye umntu wathi nawe nje bekuthiwe uzokhupha ingoma nje sendikhuphile ingoma kuthiwa kuzawuthenga ifeature kuwe ezinye iilight uzawuthenga ifeature akunike ke ngoyimali kaloku injalo kaloku uyamnika amajita uzabona nini wena xa unikwe because awunafacebook anawhatsapp azabona ngawo amastanza kum nditsho amajita like la ahlangahlali apha ahlala ezilalini umzekelo lo akahlali apho uhlala ezilalini nam ndiyibone phaa kufacebook le nto kade afune picture ayithengile awayifuni so umbuzo wam bayifumene njani imali yephi uBramangathi egula ndafowunela uAsive ndathetha noMakaMakatheni straight gqothetha naye ngongongo uthi kaloku uStina uzise 200 and njengoba eyibona ayiqali apha and then indlela abona ngayo uzoba bribe uthi khangayivumene loo nto uba uMakatheni makaqhubeke nomculo uStina bese 200 phaa kwami use 200 akothi ingoma 300 lonikwe 300 isanjani 300 kaloku ingoma kodwa kuthiwa use 200 phaa njani ase 200 and uthi uMakaMakatheni kangamvumeli uMakatheni makarekhode and uMakatheni akasafuni yapha uthi into ayazi yena umuntu uthengisa ingoma zakhe akathengisi nje uStina uphi kanye nganye apha khona akakho seplate uStina kekho lapha uStina unqabile mina ngiqobele kudala uya kwaStina nje urekhode nini kanti wena ingoma leyo uthi urekhode flame ngoku uStina uzazithengisa njani ingoma zakho kodwa awurekhode flame which means uneza projects zakudala uStina kaloku neza project ezinika abantu uyenza ngokwakhe le nto eqala uyiva ngayo mna le nto ezi features zithengisayo zonke ingoma zethu wayezothengisa ingoma zenu angathengisa ingoma zakhe ufumana imali ngathi uStina ufumana imali ngalo uStina nini lobe kunyaba yayibo nina niliwe kuhleka akasizayenze loo nto kum mna uyayazi naye akasoze tu njafuna umqalele nawe waliba uStina hayo
Ndizamxala njani engazundimamela ebezenzela mos ekuqaleni nangoku usazenzela utsho kwa umakama ngathini uthi uStine ebezenzela nje nalo kaqali kuthi sothina sawuthini sekhompyutheni yakhe ne-international computer andinakhompyutha but zii-voices zenu mangatyi imali ngani nani nizawukwazi uthetha kaloku sanivumela nani loo nto leyo so ndiqonda ke mna ke hayi bo uza kwenza ingoma and uthi uza kwenza ingoma yakho athi amajike njengoba ibhatelele feature kamankatheni azawuthenga yakho qha ndizibuza umbuzo uStine udibane naphi nostranger usiphikisa njani ingoma zikastranger kodwa khangathethi nostranger uthe uzaorganize noba uzawuhamba ehanda kuza kukhangela uStine ebetshilo ndivile ke loo nto leyo usinyani funa nonyazi bayakufuna bayanifuna bafuna uniuza kaloku ayikho into bayifunela yona abanifumane theni bangayikhaya nje ndihlala ekhaya hayi kaloku andiyazi noba bayayiqonda uba bazandiyazi uba bazokwenza njani funeka siyorekhode kaloku bangazifumani ingoma ezintsha ezikaba zam neengoma ezintsha ezirekhode ephi ikhona ingoma lady sibaza style isibhuku kusale ibhuku urekhode kubani fuleyo andibana msiba ngubani kona ndikwela cala kwela recorder hayi so yapha ku-black chain thina mna ndazokuthatha black chain awumazi yiproducer awumazi wena ukayipha uhlala phaa iphiliphe siqalo so but kaloku mna ndiba off like yandiwala semsebenzini ango ndiba off ngegqibelo nangecawe so singaya phaa ngomgqibelo ndiyaba ndizokuthatha apha endlini yafana nophe ndingakufumani phaa wena khona phaa kumenye kwatho umosi hayi phaa kwamanje Hey guys, yegqibela le. Uyashuneza. Ingoma kaStina ayenzela ulude. Hey, make simamela ithini. Hey, uyashuneza. Kuthiwa ngoku kukho ii-VNs zikaStina apha esithi ulude or alude uyamthanda. Make siyimamele, make sizimamele. Ndakuthanda Alot, ndakuthanda babe. Lale kamani. Leli eli namhlanje. And then ayindiphathi kamani loo nto leyo. But ke at least nam ke ndizawulala ke 300 years ka amakhulu amathathu eminyaka